In the beginning was the Word, mbere na mbere hariho and the jambo, Word was with God, jambo yahoranye and the n'Imana Word was God. kandi ijambo ryari Imana. He was in the beginning with God. Ngo yahoranye n'Imana All mbere na things were mbere, made through him, ibintu byose and niwe without wabiremye, him nothing was made ndetse mu byaremwe that was byose made. nta na kimwe kitaremwe nawe. What can't you do, Jesus? Ni iki utakora Yesu? Yesu ni wowe waremye ijuru n'isi. Ni iki utakora? Ni iki cyakunanira Yesu mwiza? Buri wese nabiririmbe. Ni izina riri hejuru y'andi mazina yose. Ni iki utahindura? Ni iki kitahindura Yesu? Umugoroba mwere twishimire mu mwami mwese. Yesu, haleluya. Ni wowe waremye ijuru n'isi. Ni iki utakora? Ni iki utakora Yesu mwiza? Ni iki cyakunanira? Izina risumba ayandi mazina yose ku isi. Ni iki utahindura? Ni iki utahindura Yesu? Mwese muvuga ko Yesu ashoboye. Mana igitanga ishobora byose. Urashoboye Yesu. Nta kintu na kimwe utashobora guhindura. Nta kitahindura. Nta kintu na kimwe utahindura kuko urashoboye. Data ukomeye, Mana ishobora byose. Haleluya. Urashoboye, urashoboye Yesu. Reka twese turirimbe Imana yacu kandi muyikomere amashyi. Muyikomere amashyi. Muyikomere amashyi. Haleluya. Yesu, uri umuremyi w'isi n'ijuru. Ni iki utakora? Ni iki utakora Yesu? Ni izina riri hejuru y'andi mazina yose. Ni iki cyakunanira? Ni iki utahindura uko ubishaka Yesu? Kubera ko urakomeye. Haleluya. Data ukomeye, Imana ikomeye, urabishoboye byose Yesu. Mureke twese twishimire Imana yacu kuko nta na kimwe utahindura. Nta na kimwe cyakunanira. Ibyo bintu byose wabihindura uko bishaka kuko urabishoboye Mwami. Urabishoboye Data wa twese, Imana ishobora byose. Kubera ko urabishoboye. Urabishoboye Yesu. Yesu, nta kintu utakora Yesu. Urabishoboye, Imana ishobora byose. Urabishoboye Yesu. Yesu, urabishoboye. Mureke turirimbire Imana kuko arabishoboye. Haleluya. Nta kimwe utahindura Yesu. Nta kintu na kimwe utakora Yesu, kandi nta n'icyakunanira kugenda uko ubishaka. Oh, haleluya. Urabishoboye byose. Urabishoboye Imana muri icyubahiro.
urabishoboye mana, urabishoboye. Reka tubiririmbe ko ubishoboye, urabishoboye mana, urabishoboye. Yesu urashoboye. Iyi niyo ndirimbo yacu y'umugoroba kandi twishimire mu mwami. Haleluya. Mwese nyabuneka umushimo w'iteka Yesu. Haleluya. Imana yacu irabishoboye. Amen.